también conseguir el sonido test. Son 2 canciones del mod y una de un mod extra de Tails. Primero hay que terminar al acto 1 en Hard y Standard Mode. Después de completarlo, obtendremos unos códigos. Y esos códigos de los que me 1225 25 7 y 7 y 10 26. El nombre del juego es Friday Night Funkin. Hay que escribirlo para que aparezca primero. Pero sí, un poquito de ruido, así que no escuchen mi voz por eso. El primer código que nos muestra la imagen es Endless, es la canción de Endless. El siguiente código es la canción Execution y la otra es una canción que se llama Talentless Fox. Ahorita les cuento. Hay que subir esto. Tiene que cargar los assets y todo. Yo ya las había jugado, así que bueno. 3, 2, 1, go! Esta es la canción. menos. La siguiente canción es... ¿cómo se llama la canción? Execution. Es con 7 y 7. Aquí está la canción. 3, 2, 1, go! Esta me la juego.
Ahora vamos con la última canción, salen tus fotos. Y es 10:26. Ya, aquí está la canción. Y el modelo Tails. 3, 2, 1, go! Gracias por ver. Esta fue mi mini guía.